Það er margt skemmtilegt framöndan hér á Suðurlandinu helgina og sumar á Selfossi að sjálfsögðu og margir á leiðinni til okkar og svo vill til að Pétur Jóhann á línunni hjá mér. Skemmtun framöndan í hótelinu á morgun, góðan daginn. Já, góðan daginn. Hvað segir kappinn? Ég segi bara fínt, það ertu ekki brúin að hringi mig allan dag. Ég bara síðan klukkan eitt, skilurðu. Þetta ljóta rugli, ég byrja bara að byrja stafsökun á þessu, ég fór bara í sund og lát þar bara eins og Sardína, búin að liggja þar bara frá því klukkan eitt cirka. Og verður að nýta góðu verið? Já, það verður að nýta það. En hvenær hérna... Þá skiptið sem það kemur. Já, segðu. En þú ert nú búin að vera í svona grín geiranum í dágóðan tíma. Hvenær hófst þetta saman? Hvenær hófst bara grínið hjá mér? Já, þú ert nú varlega fyndast í maður Íslands. Hvaða ára var það aftur? 1999. Já. Ég heldur leiðilega að rifja það. Það rosalegt. Já, 1999. Þetta hófst nú með því öllu saman? Já, vera nákvæmur. Þetta hófst nú með því öllu saman? Já, þá svona, hófst þetta einhverju alvöru, já. Og svo byrjaði pop? Sko, að fýblast náttúrulega fyrir það, sko. Og svo byrjaði pop TV ævintýrið? Sko, já. Útvarpið 4 ár. Já. Með Dodda litla, Pop TV, eftir það, það voru örglega 4 ár líka, 3.5-4 ár. Og Twist, Stöð 2, eftir það, já. En svo ertu búin að þróna nokkra karaktera og með vaktasýrjunni þá náttúrulega kom skemmtilegu karakter, Ólafur Ragnar. Já. Er hann notaður svolítið í sjóun sem þú ert að hérna vera með núna? Nei, reyndar ekki, já. Það reyndar ágæti sumind. Bæta hann við hann náttúrulega þarf að það svo mikið svona búninga stúss til að hann sé sko þú veist eins og hann á að vera þú veist það Buffalo skór og hár svona hár ílengingar sem voru settar þannig að þú veist það svona bara já hann lifnar ekki við fyrir maður komin í fullan skrúða sko talandi Buffalo skóna, ég var að spyrja að þessu í hérna skóbúði bænum sem að hefur nátt þessu skó til það sögðu mér einhver tíman í vetur að þessu skór væru til að pak við sko það rætti alltaf nokkur pör já þannig að þú getur alltaf endin í að þetta já bara fyrir menn í mínum starflokki þetta bara guðskjöf svona skó bara ég býð eftir að þessi tíska komi aftur sko það ekki? Já, maður þarf að ganga stoltur í Buffalo sko segðu, maður átti nokkuð pör það reyndar á maður að geta spá í tísku og slíku maður bara verið sem maður vill já, nákvæmlega ég mæli með, þetta rosalega þykir og góðir botnar á þessu og fara vel með bak bara eins og strega sko já, þeir fara miklu betur með baki á manni heldur að strega sko Já, það kannski spurningum að fara bara að láta það uppi hvað þetta fæst. Já, ég held að. Já, fara allar að gangi í Buffalo vatur. Já. En þú ert að koma hingað á morgun og ætlar að vera sem sagt með sýningu sem heitir Pétur Jóhann Óheflaður. Hvað ætlar að bjóða það upp á annarkvöld? Ég hef nú verið með þessa sýningu á hótelinu áður. Já. Það held ég bara á sömu hátíð fyrir sléttu ára síðan. Já. Og hérna, það var gríðalega vel hérna, þannig að við bara ákvæma að kýla þetta bara aftur. Þannig að það raunni og þessi við höfum verið að fara svona við og við hinga á þangaðan landið. Þannig að hérna, og þetta eins og nafni gefið til kynnafínu, já, samt ekki, þetta er hérna, hún heitir Óheflaður, það raunni bara þannig að ég geti fría mig, sko, hérna, ef einhver skildi móðgast eða einhver skildi finnast ég of gróður þá get ég alltaf bent á bara þetta nafn sko. Ertu þá eitthvað að taka fólk fyrir í salnum með það? Nei, já, heyrðu, ég þór ekki að segja alveg nei, það allur gangur á því líka sko. Það gæti gert sem sagt Já, þegar að menn eitthvað svona að gefa færi á því sko. Já, það oft sem að menn svona þú veist að koma með innkvöld sko þá svara ég þeim alveg já, en það eitt sem hefur loðanum svolítið við þið, það blessaði kötturinn fær alveg sitt plássarna líka sko já, er það ekki? jú, það ekki hægt annað maður það meira því að sko ef ég það kemur alveg fyrir því að ég gleymi honum já. Veist, þegar maður svona með svona sýningu þú veist, þá alltaf bara stór hluti af henni
niður njörfar sem að alltaf eins skilur en stundum gleymir hlutum og bútum úr því og þá mjög oft sem að bara menn kalla eftir því skilur bara, bara gerðu köttin Já en Ég ekki, fer ekki í hann og törna og gera köttin og þá fá menn bara það En það ég var að mynda að leita eftir upplýsingum í sambandi Mættur Það ekki Ís reyður, það nýstunandi Það reyður núna Hann klikkar ekki þessi Nei, hann klikkar aldrei má Ég var að leita eftir aldurstakmarki og einhverju svoleiðis á, á sýninguna því ég sá að hérna, fyrst sá ég raun að þetta væri bara opið fyrir alla og svo sá ég að væri 16 ára aldurstakmark Já Sástöngst að það væri opið fyrir alla bara Já, ég lasa eitthvað svona pingu lítið en hérna, okay. en svo sá ég reynda neður að væri sem 16 ára aldursakmark, ég var einmitt að spája hvort þetta væri eitthvað svona reitskoða efni eða hvort þetta væri fyrir allan aldurshópur aldurshópar sé Nei, 16 það sko 16 það og það bara það rauninni bara líka bara þú veist, þeir sem eru mikið yngri eða svona yngri að þeir botna nú bara ekki dýja sæði Nei Forsala meða er hafin Forsala meða er hafin Í hérna, Já, komdu með það Hvað var það? Kleofatra? Jú, Kleofatra Það rétt hjá þér Það passar Ég orðið 43 ára gamall sko, þannig að það farið að slá saman Það aðeins farið að slá á Já Æja En ég samt alveg kýr skýr fyrir ég stendur á sviði Það ótrúlegt En svo ef ég á að fara bara út í búð að kaupa 5 hluti þá hefur létt bara manni ekki nema 3 Það betra að hafa miðan með þess að Já, ég hef meira sér, sko, þó ég sé mig meðan fyrir fram að mér, þá hef ég stundum glemt hlutum á meðan. Þannig að þetta já, ég veit ekki, ég kann ekki skýringar á þessu, það þarf að rannsaka, þetta Kári Stefánsson sem að vera að skoða þetta. Já, þú setur henni í málið. Já, akkur ég svona ógislega skýr upp á sviði en svo ekki í daglega liðum. En húsið á morgun, það opna klukkan 8, en hvenær hefst sjóið? Bara 9. Klukkan 9, já. Já. Þetta bara allt eins og þetta á að vera, sko. Og síðast þegar ég varna, það bara var mögnu sýning, sko. Það, einna, sko, bara stundum sagt að húsið alltaf, nei, hvað með, sem, sagði alltaf að rifna á húsinu. Af húsinu? Já, þetta var alveg fram. Þetta var mögnu sýning á Selfossi fyrir ári síðan. Skiptir ekki líka svolítið miklu máli hvernig salurinn Jú, það gerir það, sko. Og það engin tveir salur eins og þú veist, það alltaf mismunandi orka í salnum þegar þú kemur inn stundum tekur lengri tíma að rífa upp orkuna, skilur stundum hún bara og ég man bara mjög vel eftir þegar ég var á Selfossi fyrir ár síðan það var svona rámögnuð orka bara í salnum þegar ég kom og hveragerði líka sem nú ekki langt frá og stutt síðan að ég var þar það var líka þar að alveg bara svona það voru aft ykkur einn og einasti kjaftur í salnum til í rugl það gaman það sem mynda bestu stemminguna Já, en hvað er svo framöndan hér? Framöndan ég sérst, að skrifa seríu með Jónir Marr sem þetta borgarstjórinn og við hefum verið að því svona þegar að færi gefst í sumar og svo verið það tekið fastari tökum svona þegar að bara í haust í runni þetta oft svona sumrin það einhvern veginn verður allt lausara í rásinni og það bara fylgir sumarinn og svo bara þegar að sko þú veist, haustin algast þá fer þetta aftur í bara sama gamla horfið sko, krakkarnir fara á leikskólan og svona skilur og þá hérna fer þetta aftur í rutinu og bara síðan fer það í tökur allt gengur upp í bara fljótlega eftir áramót februar, mars, ekstar Já, það eru gaman að fylgjast með En ég veit að Sunnlendingar og Selfyrsingar taka vel á mótið þeirra morgun Það eru ekki spurning Já, bara, það var yndislegt vonast til að sjá sem flesta og þeir meira sér mættu sko einhverjur úr skítamóral á síðustu sýningu sem var magna líka sko það var ótrúlega gaman, ég hjólaði í þá alveg Er þetta óskum þeir mæta aftur? Nei, ekki kannski sömu gæðri með að senda ykkur aðra Við finnum út í því Já, á Gunni Óla síðast og eitthvað svona Það væri gaman að sjá kannski hann að bakk Nei, já, gæti, æ, þeir líta nú allir eins út Já
það breytir ekki máli hver af þeim kemur sko. Þú veist. Þeir taka þetta til sín sem að hlusta. Já, þeir taka þetta til sín sem eiga sko. Já. En hérna, já, bara hlaka til. Já, takk fyrir þetta og hérna, bara eigaðu gott sjó á morgun. Já, bara takk fyrir spjallið henni. Sömuleiðis. Það ekki allt gott að fjöra hans. Jú, bara mjög fínt sko. Já, mjög þetta vantaði svona útarsvítulega. Maður spyrir hvernig útarsmaðurinn hefur það. Já, ég held ég aldrei lent í því aður. Nei, hvernig lífið að fara með þig? Herðu það bara fer alveg svakalega vel með mig. Er það ekki? Jú, mjög svo. Já, komið mörg börn nú. Við skulum stoppa þetta hér. Við skulum stoppa þetta hér. Já, ok. Herðu, bara velkomin um morgun. Já, takk fyrir það. Allt í fína. Já, bless.